Mawhaina tu whaata CLO Radio Samoa mo lau whaafungaanga. Olo i se tūlanga ti ngaina se tangata i le whale mai le taimine. Ma ua i whaamtalanga na hawhia ina wasoa o ia se taawale po o se van i Red Beach i tū mātua au kilani le po ana po o le aso lulu lea. Whamawina na wala awane le au nanga o whala vlave tutupu wafose i le awala o whanga pararoa po le tū lai iwa i le po ana po. Ma o le nanga i atua i loa ni ta avale whale mai se lua po ambulances a le hato hone St. John. Ta ua o le tasio i tangata na awhia na whaanatinati o na avatu i le whale mai au kilani mai whai lava sina tūnga o na manuanga. I anta mai le no whanga na tupu ai le whala vlave o whaali ai o se van pae lea na awhia. Ma o lo iai se vaingo le pito le taavale po le kona i le pito i luma o lo leanga ma ua tae le tio anta pito i luma. Ma o lo omofo i le tāpuni o le afi. Na mawhaio na ave ese lea taavale mai le no whanga le tūla iai le whala vlave. Ai tui tatala le awala po le anga i atu le vailuanga o le pō. O lo talia nei se whaamtalanga mai leo e tu sai ma le nei whala vlave. Ua whalia nei ini pepa mai le whaamsinonga, le tele o whaamaumaunga inisio talaanga ma le mafuaanga o le maliu ai o le tamaa matua ia tui pulo tuvi. O se na maliu whaafua sei ina ua whana i se tasi, a o tamawhai e anga i atu o ia i lana ta avale whainga luenga. Whamawina reporti ma le leti o whaava maloa New Zealand, i nei whaamaumaunga o whamawina ai e iai le tartonunga leo. O si tangata anu tonga na whasiotia e se tansio tangata, ua tā ua o le hitman mai a Amerika. Ma o le nei tangata na whaatino ina le son ngā tūlafono, e whaapea o se tasia iai o na so tanga i whainga whaaso tūlafono te tele, po le International Organized Crime Syndicate. O leo lo tua ia nei e ngoa ia tani ngoa pāhulu tangi. Ma o lo tua ia ilo na whaimalanga mai i New Zealand nei, e wha o leo tini tangata le masino au kuso lua o lua wha. I reporti ale RNZ o lo whamawina ai o lo moli e whaatasi nei le li o tangi noa pāhulu tangi mai isi o tangata le maliu o tui pulo tuvi. A o le isi to alima o lo moli e le awai i tau pulepulenga ma whainga whaaso tu la fono ai lanto organized crime groups. Ma ua foi whaamtalanga leo o lo lanto masalo mia foi o le syndicate o lo iai lea tangata. O lo lanto au mai i to tono New Zealand whala au whasain o le methamphetamine, cocaine, whaapea la au malosi. Mai whaapea foi o lo au mai mai i Amerika. Ta ua na amata mai suasu e ngā leo i se whaamomoli na tau mawhai e au mai i New Zealand. E na whaalave ina le vaenga o tiute po le customs. Whamawina e o atu lava le se fulu valu kilokalama o le aisa, ma 25 kilokalama o le whala au whasaina. O vaenga o lo i aile talitonunga e fiso tai atu i le syndicate. Ta ue leo o lo lātou talitonunga ina ua le sao tong fitinga i lātou nei. E tu sai ma le au maia i te tono o whala au whasaina. Ma la au malosi, o lea nā lai lo na amata whaatino ngā yoinga whaarisu tū la fono. I ana tū lai mai le Alfia Fam Nova, Mangere East, Whaapea e ma Beach Haven. Whaupopo leo le atali o le tamā i atui pulotu vi, lea Samoa i anga i aile tau pulpulenga le crime group. Whao i aile oti, aile i liliwane i le tamā i atui pulotu. Whailo leo le li o tangi na whaamatala o se fly in, fly out, shooter. E le umi se taimi e sa wai, e na o le sau lava e whaatino le ngā luenga, toi malanga e se atu loa. Ai o isi, e na o ni tangata na te whisota i atu iai ma whiso swani ia teia, i me mo mia e peo la au malosi, i le whai ai o le ngā luenga. Ai na whaamanino le leia leo e le aise so o tanga po se whisota inga, ma le awai atu foi o sia tamā matua o tui pulo tuvi, i ni whainga whaaso tu la fono, o le awina mai o ni whala au whasaina i to tono New Zealand. O lo tapu mo se taimi le tu maui ngoa o i lanto lo awhia tu la fono, se i vanga na ai le li o tangi noa pāhulu tangi, o lo te te uma fo i lanto o lo awhia i o lanto mulianga. O lo tālia le tu lai o le li o tangi noa i lumo al whamsinonga i to tono New Zealand. Inisio tala, au talitali ai se aso pe o no toe va ai le po u o le tau le penisini ma le swa u. O leo mai tau ina se reporti fōrasia le palemene. Le fautu e no pāti po vaenga whaapufai. Ine a mata mea i lanto e lango le whaonga ino ta avale e alu le wila. Pe o la whaonga ai le marisi angole le tise i te tono Aotearoa. O le nei reporti o whaingo ino le State of the Nation report.
Ma o se reporti na tuina mai le vaenga o ta o le EV Advocacy Group Drive Electric. Ma o lato whamawina. O le whaongai no ta avale nei po EVs. O le ava ai te leo le suinga i tūlanga tau le malu si anga i tutono New Zealand po le energy system. E le ngā teilea. A le ava ia foi le tu iti o kasa o ona po emissions wha apea le whaalangolango atu i swau e awina mai. I le nei reporti o lo ta uai o awalo whemalanga inga po transportation o lo iai nei. O lo mauai le o atu le se fulu valu pasene o kasa o ona i tutono New Zealand. To i titi lava ama wale afo le kaponi po le carbon dioxide emissions. Ma o leo whaujoina malo si ai le atunu ina ia tilo o le EV o se aseta le lei. Ma o se aseta e alu le wila e mawhai ana whaalua i so se tu. Ma o lo mawhai ana whaonga ina tawala inisi o awala whaate konolosi. E tu sai masai lilinga au so su e na o lato whaali ai. O le tolu supasene o ta avale o lo i tutono New Zealand. O ni ta avale ua whaingoi no le vehicle to grid. O lona winga, e mawhai ona toi maua se isi malu si angole le tise mai le maa o le ta avale anga e i grids. Po le vaenga lo o maua mai e malu si angole le tise. O lo whai lo fo i reporti tu lango le soifua maloloina whaapea. Le taunga tā ma le tetele o le se leni e tutongi vaenga o kasa o ona o lo o maua mai ta avale. Ma le tele o awala o whio inga o whiai ma le whaita wafe o tusi po admissions. E tu ina atu mai whale mai. Ma le sili atu lea ma le lua afi o maliu e tu lai mai i tausanga taitasi. Ono le afia i le ea li kasa o ona po air pollution. Aina whaalia foi le upuia le drive electric o le whai unga le malo o taluai. Lea na ave se ai fuafuanga e pere pa u na iai o le clean car discount. Whapeai o totongi mo le whaongai no le awala. Lea sa AVS, dai o le ua toi whātau taia. Ma o le ala foi leo o mol mawinai le pa utele o tangata ua toi anga e whātau EVs. E pei o na iai le 25% i le tausanga lua olo tolu. A o lea ua pa u le 10% tu saima reporti le tausanga taluai. Ma i tala mulmuli o le ofisilingia pele au wai ma le au wai o le malo New Zealand. I le fuafanga malo au whātasi. Le langolango ina leo le tali ma la asanga o whaatulanga ina le whamsinonga whaavao malo po le International Court of Justice a nga i tonu le mta upu tau i suinga ma le ale o le tau. Whamawino lo talia se taimi whaatino ai palo ta atunu i le whanatanga le UN General Assembly pe lato te langolango ina fuafuanga o folosia e le International Court of Justice. Mori sila fio le nei fuafuanga o le atali ai atunu e se i ona tūlanga whaatu la fono. Pe a maua le tele o a afianga o kasa o ona mai i atunu. O le nei mata upuna ta imua ai Vanuatu e na langolango ina le silia ma le onu se fulo atunu. To tele lava mai le Pasifika. Taluai o atu motu mai le Pasifika e awhia i Samoa. O lo boli mawina le matua ia awhia tele i suinga ma le alo le tau. E peo na iai le si pea i lunga o le swasami. Policy level rise. I reporti mai le tio whawa malo New Zealand na whailoa ai. O lea lava na langolango ina i New Zealand le fuafuanga le tarasanga ina. O se manatu whaatu la fono mai le International Courts of Justice po le ICJ. E tu sai ma nei mtau po le tarasanga lua o lo tolu. Ai o lo talia nei po le mea wa langolango ina la e New Zealand. Le taunu unga wo o iai le mtau pu. Ai talu ai le maua mai o se talia New Zealand po fie tu wai. O lewa upu ia e nisi o tangata ngalulua sosio manga, ma tangata ngalulua e tūlanga partu la fono. O le latou mau, sa te tau ia New Zealand o na le tau mate le tu e awai ai. E te tau lava ia i latou o na tu, mō na ia tunu o le Pasifika. Ono a afiang te tele o lo fitai ia i pea. Mai sui ngō le tau. Mō le sila fio le mata upu foi le nei lea sa awai atu ai sui mai Samoa. O le sa avea malo ia sili o le atunu i le nā taimi ia sua Helen Woolwork o le whaululunga mtanga luenga o le vai fafo ia pestano mea simi ma isi e tu ina atu so lātou mau e tu sai ma afianga ua iai suinga o le tau. O lea sa awa ia tu ai ma le sa avea foi ma sui lo ia sili o Samoa ia le toa le whai ngā David J. Fong whapea sui o Samoa mai atunu i fafo. O Sauiao Francella Strickland, ambasa o Samoa i le malo tele o Netherlands ma Belgium, o Seve Esekia Soloyo po le Associate Public Solicitor lea o le office o le Loya Sili, o Ray po Rai Manuleleua, First Secretariat to le Samoa Embassy i Belgium, Whapea Brendan Plant ma Fleur Ramsey o Expert Legal Consultants hia,
na waifa tasi le taimi le fina wina o le nei mata upu. O tato reporti na umwhaina tu whaata sia lau Radio Samoa mo lau whaafonga anga, whaaftai whaafonga mai, tō whaasoifua. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa.
Samoa, kasilima i vakolu amo. Ole taimila wala wanti o la wa se antia se fulu mala valu minuto butene le July lua i le ria Aoauli o la stofi o le fata fiti o ngā wenga tiutu ma whaiva lo filima i pe o le tofi i eilo tau pa ia ma lo o tau mamanu le aso lusful maltasi o le rima sina o me lua fe lusful male ono ma lo ngā lue ma lo foi le o sai tiutu ma ngā wenga e pe o na whena iai Mona molile fa ma lo mo fa tai le tofa po le tlenga foi ia tia pe ona yele to ma tanga mai le tai ona le la si uli mai foi se taimi on le Aoauli dei o le wata to ma futai foi e le programa dei o le Aoauli ma Fofogamua si uli le July fa ona suila le fo fa tasi mai foi le fionga ya le to sevema le programa o le nga ngai fo faiva si uli le July ono e le afia na nei o le mai te matu fafo sulumata ngofia mai ave o le la le ni teimi o le Aoauli i le whenga ye o le antarupa ngā luenga ma whaiva lo filima ma lo le au solo i ave taware umalava o so se tu ai ngā tawale o nae mingoi o na pa u le ni vaing o le Aoauli o te le i loa pe ua yeise si o le tatu o taru ua qualify a vea ma ave train ai a whai o nawa e qualify ma a vea o e matangata a vea le train ia o te whaatana whantu ia te o e le rivaeng o le Aoauli o le menga ele le train e le aia ma se si a train i ke lua mili whele e ke arua o i e lunga o lau lei ai pawala si o ngā ponga o kako train ia so i whio ia i voi kaimi voi lele ke ia ua mokusi e whaafose ia whemalanga i ngā trains ia peila o le lua e vai so taruai na whioa i trains ai e voi le ka vale ngā lua ku so ale ia nganga pepe e i mawaia elitis o nei whioa i e matatu wa na fuafi ia o se ngā ponga leo ka kou avikawa e le tu mau i lunga o le lei e pe o le train ai whaatala whantu avatawa le uma le rivaeng o le Aoauli e misi matua o le rawa sauri atu e piki le whana wa onga i le teime e tu waia onga o le rifo i a so tofi la topsoni e pe ia o na fina te whai atu i talo whai le amatanga o le vaiaso ia le wote ia wata whai atu a whata fiti ngā ruenga o le rifo i a vaiaso lo na tolu e pe o le tātou waulia o le masina nei o ai foi o me kana se kwa vai kasi kwa ka ko kalenga vuile e umala vai a sofo ia e mai ale tanto masina le rio me ele aso o le sa bulila o le masina foi le rio me e lima so sa o lo knowing makwa o mi ale tem ia o le foi o le tanto fenga ia po le tanto te fenga ia malanga ia tulea i samlinga no tule masina ni o me kasi lua kolu fa lima e pa ule aso momu o yuni ile aso ngafua o le tato aso na i Samoa le fa bata ia le tuto tas ato ia ile to a leonos fun mo fa tu sang tanu le tuto tas i Samoa mai pulenga fa kolone a le malo New Zealand ia po le tonu New Zealand le ngato i leo le aso na tonu ai o New Zealand o le fa ma tu i foi le aso i fu o tupu sa le tolu o le foi lai mano lo ele to te le tanto te le foi o le ta pena ni si o tanto programa ele ngato tonu au kilani o lo mo Wellington fa pe foi dai New South Wales po Brisbane anto ai foi mai dai Melbourne o le fa tumtumunga la vo nei fa mo uma o le tuto ta silema le fa da tuina i lo tanto to i Samoa o te nofa mo te toe mafufo. Fefe, pe ana wha pe o mai le temiliri. O le lava e pū lea tātou. E pei o le atunu o to e lau. E New Zealand. Wa o to e lau e le iso na pāle mia. E le iso na prestene. E na o le tofinga na e tau o le ulu o to e lau. Ia pe o le tofinga le na o le tangata wa i atoa ia motu uma o to e lau. Ia wai e ona moto e tolu na e tau nuku nonu whakaofo ma a tafu.
Ia, na paula wala te o antu wai I toila. O lo woso antu I Samoa. E le mawhaina e ruan tusa o mai New Zealand. E lan I toila. Ia, a le mawhai o a ele uia. Ia lo tanto o turu I Samoa. E le mawhai o na e anga I antu. E le antu toila. Wanga lo ea pe lua e aso e rua I o pe ko. Ia, a le haifo langa kova. O le malanga antu le antu toila. Ia, e le mawhaifo I ona whaimalanga atu. I le wa antu wai o toila sa iei mobu. Ia, o le toi whaunga ina le lantou sale da. Ia, o le lawai te le ona whaunga ina ia le tātou wa. O le leiri na hom. Ia, o le wa anai te le na malanga antu le antu toila. O ke mana malamalei. Ia, langa ia soke. Sa wa pele o na maupolo I o I toila. Ia sa masangi voila. O le meu ke wha koe le antunu o toila. Soli. E makua le o ngei a le rei antunu. Ia, o le makua kele o le malamalei. Ia o whaila le manu le na te atia le mole meo le popo. E ka ue ka ko le manu ai niu. Ia, ai ka ula e le au toila. O le mole mea ka ule uu. Ka mawoi le a manga o e wha vai le king o le popo. Ia ngape ale I lunga o ringi. Wha palasi mai I lan. Koe sa ulan, koe awa koe lunga, koe wha palasi mai lan. Se I longa e vai mama whai e ona mai u ona sasaele le pupu. Ia, o ngā whuko a o rola ia le kongo le. O le pop. Ele pe anga whapeo ka ko le u. A whai o ngā runga ngai ki o I kongo le pop. E kasi ale alu lunga sa ula le whame. Le koe fia ai whai ngā pop. Ia, ngā ne wha alua ngā lu I lunga parasi mai le popo I le kai anga ngā kau vai le pulpo. Pea no magau. Hau, shhh. E si dia inko ka ko e va inka ko nga ko I ana I ole le sami e ka violai ia ole chalana fe be ana va pe ole rio o mai le timini ole la vai pule ni sila I lo tanto tu se me manu o siki sengi makako ole tupele va ngai nei o I to la le timini ole tupe ni sila ia ole totongi o tanga to ela ia a fai mo miele soso ia ke sau ngi sila a utele o fai atu a mea saka ka unku ma weka ko le menga o le utu fai atu pe ana fa a pe e o mai le tebini o le pule tato e New Zealand ia ai mai le tuto tasi o le tato tuto e o mai le tebini o ka e se te le o le tato wafo o le tato tangma fai ia e pei ona tuto tasi e lo tato malo ma mawhai ona whai lewa le sa o Samoa ia I le tele o wha la potonga ale lalolang ola o le tātu uturu skama I menti a wha pei lunga o le whaafanua ai ua o na tala I Peretania ua o na tala I tulu I ngai fia o le lalolang ia ma u te iloa ai lunga I sa tulu o le lalolang ilingi e le o Yeisa Samoa o au mawai ai anga o I whele tulu fwoi le Greenland le ufitia foi le aisa il ke le orka e wa le fie ka ko ye ko maluru e le tel tonunga o le tele o tonu o la langile ya o lo ma wa ia na yu tanto tangata na mo tamanta ile afo por ka la mena le afo e al kamalo foi le David Lomas na fa pele na tausa ili ia se tasifo tangata ese ma fine postina Samoa. Fa mai o le lima tausanga talua. Na fa pele ona so tai mai. Ia se tangata ia te ia mai le turu o Thailand. Ia. Fa mai la talala tamana I le tamai tai Samoa le Wellington. Fa mai o io lona tungani. Au mai uma fa maumanga. O lona ingoa atoa. O le mea na fa na wai. O le tunu o lo o au ma wai. Ia ai familie bangol tinale. Pe uma se scam. Pe o se whainga fo I le tau whaavalea. Ia pita yanela. A lima tau sanga muli ane. Ua toe mauai manatu. Mawhapea. O le awha awawana toe sa ili. Ia pe mo I le kalarga. Kalenga whaimai. O na whao ngalo la ia leo le au danga le tamalo New Zealand au David Lomas. Le saurana porkalame fo I le lungol TV to. Ia, ona nga I lea o le kamalo David Lomas se whaila na suesue. Ma mauane. E sa o la vole na tuanga de moni. Lea au mawai o I lea tunu u lea o Thailand.
ai sa vai tamaina la lona tuangati, i le teimi a o lai titi, e se tasi o ainga, i te tonu lava o Wellington, o le urungali i le sa vai tamaina, o le urungali i e mai le antunu o kanata, o le mea landa, o le nasu i ailona fai, ia malanga antua i Australia whainga aluenga i da, malanga i Siamani, ai umangi, ia ua wha mautua i loi le antunu u leo Thailand. Makau kia so len mo le meo le afo, o le sa i linga, o so o tanga, i le nei fo i vaitang, ona o te kono losi wha ni ona po, ma le tele o awala e wha whingofi e ona tātou whaia ia mea. O le so nawhina wha talano ai se tasi o fo bai, o tūlanga tau wa o onga, ai mai se lava ia le tūlanga fo i lele o le poto salala. I le tāu o tātou tala anga mau tātou ngafa, ina ia o tātou tuwha atu lea ia tātou tu pulanga lalo vau. Ina ia o antu le lumana. O lo lantou mana malama ma o lantou manga whangafa. I mea ia po tangata foi ma ainga nu umafia anga mai tu malo o lea sa tu punga mai. Ia, renga, ai le whapese i lo ngā waka ko whaasua awa. Ia nga amakalola ia le ngosau ilunga. O le lima kusi ele ngai koe a pa i le makaoles. O le me foi gai le kele i me ia o fusuanga. Ma kele i me o ve singa. I mo me o fia. Onga o le wha la ma iluma o longa ngafa. Ma wha la ma iluma o ia e a mama. O le makua se o le teimi le fai. O le makwasi se ele o se kiminga e kalaingi nga whai inga mea. Ia wai le ia ma se sio kako. E ke whaanonga vele lua kausi paka lau tino. O na e fia file muna ia le. Ko se whamai ia pai o ia o le kupu. Ai whamai fui la whai o ia o le kupu. Ia oe. O le manga kula o ruala ngofo mako ua ele whanko mako veo kupu. Ka akia re mea nga. Ia ere kei me whai. Ia oe. I te tonu o mafutanga a inga. Ia whape fo i mafutanga nu u mafia. Ai le whape nga o singa lua mawhanga. Ia nga makalola ia le nga kala mailo whapenga o aima. Ia o le benga le ka ke viso. O le teimi lua wanti wa tonu lei tulai lua tana vantu tamama tina ma tutua. E la ganta ilea o le malo si o le nuk. O le nau mosauni antu e piki le whana wa onga. Ia talo sia o le dai ia onga umane ia tātou wala mawhana. Ai le whapefu ua vili lea karakama kiki ma e ngofo koi ma o il whana. I le neifo i asa tofi. Ina ua maua nau tutongi. Ia maso ia ko ke kala ngafa ma ko kala wharu penga. I mea ngā wa Sofia wanga le besh ya me moa. O fea e a oe Sawia se yo o mai Masongi tasi mai Leva so O tava la vala Ele mawhai na ngalo Oe ile a ngalo Polonga ino foto atasi Saria la wafionga Oka soli Otele aluatu Wa umaso na soli Wafo ise manatu Le mafai na ngalo La tama futa Tifa mai Uma ole tupe Le ai se bea ai Darling Tale lava polonga Ino foto atasi Saria la wafionga
lava polonga ino foto atasi saria la wafionga iala na fasi oi olo leanga faia olo ona leanga maro fai tatala afai fala vela Misa, le ai se mea e whaia. Darling, tale lava polonga, ino foto atasi, saria la wafionga. Sunga sauloa, ua o salamo, ele toyo Mayo mata ele oto e faia no ai ava ole wa te ule tupe faia se ta fale ava darling tale lava polonga ino foto atasi saria la Tolo bana ve misi luki sua le ringa la Aoauli vai po fe na lancha lau dani. Sa ele tole paieli talo fa penni mala va be foi le sungal tia kono ya tiken san. Oi, ole vai tembi le dinge lancha ga kai langa seling. Oi, e tofo le lei, to manongi le lei. To ai le mo. Sini va tempo soa me ke le misio. Le me vo o le wa amia o karo fai tolonga le pena unasa ya matanto mo le mavu to bele ya o le vale fana wa o ngai twaina e anga e to piki la to e ai sei se o so ai ngai fa persona leo pe fa pe foi fa mata e ave le tale I ma le tale masani e ta fia ai la to ma le fai o la to me masani ai e ta tau na la to e fai su enga o le tale anga I le coughtest.co.nz Paile su enga o le tale, ma fai loa il fō mai, coughtest.co.nz, e le ai se tatongi. Whala au talawai, e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. A ta e ia Fofogamua. Ta e tutono la lapisi e la fo iai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasani. Leanga ni ai masi vaenga o mea ai, maona lapisi, e whaama umaua. Tama ki Turuki, all together, Auckland. Pui pui lo ainga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tuir fulu. A whai wono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tuir fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave to whai ngō fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le poipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utuir fulu. O e fufu e whaatau ese lo fale. E te manao I stangata e whaanomo ia oe, tau tua mo oe, ma malama I launga ngana. Vala o mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Eva mai pea I le radio kasi lima iwa kolu a mo. Au ngate le sunga mo oe. Olo utama, olo utama, sota o mau, ile mauta, oh yeah, fia, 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 fia.
tama olo tama Sota o mau ile mauta oh yeah le fia fia oh yeah le fia fia oh yeah le fia ele meauma ile mauta olo tama olo tama ele meauma ile mauta oh yeah le fia fia oh yeah le fia fia oh yeah le fia Come and go with me to my father's house. To my father's house. To my father's house. Come and go with things alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. There is joy. I was walking through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange, storms in my life feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my father's house. Praise pour it out. Let me hear you shout. Everything's alright in my father's house. In my father's house. In my father's house. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is E fa fifianga mai le Season Records I le nei vaenga o le Aoauli ma le pese fa mai sauta o ma o I le fale o lau tama. Ia ai le o le fale foi le kuskusi lima I le si ma kala ika ko me o ngafa mwalupenga ma ke ia lewa. Ke ia lewa vevesi fa kope a kuai. Ka kia le ngafa ia ma me o whalupenga. E ilo na Jamie ma le no whanga e whaia. Le ia le ma se vevesi. O le mea ngā le kupu ia kako. Ngā kausi pā ka o ka linga pe kau velasia ka linga whamai. O e malama o ia whamai o io ai maima. Io Amerikana lo ma kua voi le wha ele kamalo e angar whakawono. Mole la tamba. E fia le ke leo ka pi hainga ia. Tanto fia se me moile mole me fia. E o ka ko ke fia le mea. E akiri enga ko por me ngale vesi. Ale bena te mai tau ina I meni o fia e fai. Ole se fia matango fia. O se upu fola na tapina ina. E o lo I mea ia, oka o kai. Ke ia le wavevesi. Ai makua le ima sanga mea lo whapo o songa sao I le whamboe moe le fai. Ko sanga alua ko fwele le o so whaalava. I le kuswala au lia pai malava. Ale mea lale, ai koe alu se mea whapenga. Wei koe fise mea whapea. Ka kia. Io tu le lei. I loa ngar kamali ia yana tu banga mana. I lungo fiar kamali I lana tautan. Yana tu mana. Ia o le sila vaenga ngai soko. Ia kangola oi vausenga I fona mea.
Jalavan tulu sunga le fifi au ya fiu tanto mala inga le mau tomai nai sini Australia. Ya. O se talafa no noise tasioli ta aloi le au le for South Sydney Rabbitohs pole au le la piki le li o Jai Arrow. Fa maunia mai le riva yaso ia lona li taia mai e le ta longa o le lakapiliki. Ona o le a fiele ngase lea ua o le motor neurone syndrome. Nau tango sa ili antu le wha mai po le ngase lea, soli. O se ngase e te lefia mawa. Ona, a fiai maso lo tino. E aluai ma e afoi. E leise vei fofo. Na paule me ma fai ona fai iai. O le fiso soani fo ilele iai e fai fofo. Ina ian tau wha ngai o iai maso le tino. Ai fa me le fa mailea nate atia e atia le siamo le fa mailea ia maso le tino ia ma au te lo fo ia ni so le tanto o tino wa fiai wo va ai le mo tangata ia a fiai le ngase lea o se tangata tino te le o se tangata malosi o se tangata e mantua ma ati le mafufau ele ile vana fiai le ngase lea ai le mawhaiona tautanga wa o le mena mua e mauantu le malosi anga o maso le tino ea o na mauantu le o le malosi anga o le laulau whaiva se i tu lau wha funga anga le tino o la e mawhai o na maati mai le mawhau ai ua le mawhai e le maso ia po le laulau whaiva se i tu lau ona au mai fa fole upu ma le tala lea e saulo na mafau fau pole fa atonunga le sau ma le mafau fau e anga i mai le laulau faiva ea o maso fo i o le tino e amata fo i ona mauantu lo lantung malolosi ea ona fa solo antua ia lea fa pena se ia o ina o mai le vala au le tu e se le kua ngā mai fa penga i soli e talipe i o le ngase fo i le lo le Parkinson's disease e sau malie ale tamalda e yele te e le mawhai e ona toi tala no mai le tangata o se mantua ngase e te lefia mawa e mantante lefia mawa e le man e le afo e le ono mea fu yo na fia ise sio le tatu ya mo so stanga tala ya o le matou tia na o le fu i tu ai nga fama e mawhai ona mawai ia tangata ia uno fomo ma fofo tangata leo Jai Arrow o se tasi leo poutu malo si o le au la kapili ki le aifo le la piki i le tele o tausanga ua mawai sa va pefo iuna ta alo o ia le au o le State of Origin a le Queensland Maroons ia ma sa va pele o na i Long Island ta alo pita o mai level le teimi o le mai po le ngasi ia ele aska ko me mawhai ia na paule me mawhai o na whai ia o le tātou tau whi moli tātou sanga mo i la tau pule anto i ngā singas o loo ha a fia ini si o le malu le tātou tunu ia pai atu le au wha malo lo le tātou tapa au le lang ia tau umalawa o loo fia ngai ima so se tu ai ngā singas ia bisi lava le ngā singas e leo le kānisa awa o asola sa wha pia tātou e ngā o kasi ale me ka o le kānisa le waka iloa kungi soli Ola ele mauka nisa ese e mawhaiona fiaina i o tātou tangata ia pai antulo na au wha malo lo male au wha mawhanawhana fui o tātou ainga o lo whianga iei maia ngase ele aini vai fofo Whatalawantu i nai lea fioanga lea o pewa ia i Amerika Samoa ma whanga alu o le mafuto me le fionga ia le lua to le pai lene woti tau tuaua o mai le fionga ia le lua o ia mai le fionga o sangone i le motele sala fai ma le fionga o sale la valu ia o lo o au mawai nei Amerika Samoa msalo tau sanga bulibuli na waluan to i Amerika Samoa pei uma o kau sanga o le afi visela valu sful ma le fitu e le mafiona ngalo e tau sanga na Langa i le taimina na suia tuaile vaana na whaonga e le afu le company va Samoa. Sa whealua ila le vao tutuila ma Samoa. E po Amerika Samoa ma Samoa. O le va, e lua o nama,
o le ingo le va o le utemana tual na vai te mi ta ua o le Island Navigator. E le iu mi an whenua i Navigator, awai, o le vale o tutuila ma tantou i Samoa. Ia, e tele lava o le Salamasina. Ia, o nā nuatua lea ma le leiri Samoa, pea ma ula manoa e avea i fwoi malang. O te whai atu le va ana, so le, e whai o le ke leo le va. O le auleli, o le sawa fwoi o le alo le nava. Ia, malanga antu lava i matau tuanga i nā i Amerika Samoa. Ia, nau ta va ia i fwoi lunga i nā. Ia, mo me fwoi o kako wha maboli mene i o wha la valafi. I mo me o povi, i e tātou i e tonga. Ia kako pūsa apa. O le keiminga. O lai wha o ngai tātou le pūsa apa fwoi le whasun malwalu e lengi le i kou. Kama fwoi le lenga ka moa i aso lao ka halu le ako. Ai koe ka ngoe ka ua mor keiminga. Io kusei kere i kū leilunga e whamailo papa kua e mamafa koe kinga. Ale o tau e marau mafau le mele o le papantua. E to fia tātou. O lo o a fia i le mai o le papantua i le nei vai tau. O le tua mapuna. O le kua foi le whamewa se e le ponga iwi. Ai mafua mai. I lo kako malo vale i aso mauar kako mana si. Ioi. E mafua mai. I le meanga. O le kako malo vale i asola. Mara kako woka si i mea mamafa. Ai le ilo e kako. Le meka o le teknik. Po le awala. E ka si i mea mamafa. Le ala mo makua o kiengi. Kako papaku. I lato. E le i antoal tai tolu sfuru tau sanga. E nga o ngasawa le manu rufa. E lo kakua. E oe. Awe, soso aku. E mafua mai. Ona o le se o le awala. Leana tasi iei kako mea ngā wala ngā pofi. Ngā moi kako poufo ie iasola. Ioe, ngā moi au a venga. Ia maka si ia koe ma ala. Ma mea uma wha pēna. Ioa mea ngā whai iaso talavu. Kusai wha mai. Si i runga le mea lea. Sa koe amo ko le mea lea vio. Ioe. Se kopera ngai yo. Ai le iloa. O ngai e hafoi. E si e kako foi lele wha o ngā ngara papakua. Ai le wha o ngā ina o tātou vai se i tūlong. Ioi, o le me wha api o le kuli, ia ngai kangole i le me mawha mga si i le ilu. Ai, o le mea ngā le kupu. Ia, o le lawa ka ko kau whai o i ngi vai kau. Loka kua, saku. Ia a whai, o nei te wa ia tu whai lele le whana. Ia o ngai kam whai kasi i meanga. Whai ai tole. Se wha api o leila no le vai. O ngai kango le si i lunga le me maf. Ai ua le wha asa o ai lunga lo papa kua whai le ai wha api o mailan. O le fie o kanko ponga i o kanko ponga o afoi. O tanto papa tu e fefe o il temina. Ia le le. Wha vantu ia le toa. Le o tanto puola. O le mavuta mahile de vaenga le Aoauli. Ia lelei oi malisi le i Williamu leu lui sina lasi to le foa ia malo le fai ioi va ia ngi ki wa over ka ko fai ka kanar ngi yau ia ai misi ele ki mi piki ele fa na wa o le wo toi fitu minute ona tale o le tulai tolu tala i vai fanua.
what you done, my baby. Look what you done to my heart. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 me and you. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, lonely Look what you done, my baby. Look what you done, my baby. Look what you've done to my heart. We made a day, you said maybe, then you walked away with another baby. Now look what you've done to my heart. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 lonely blue. I got some lonely, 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 lonely blue. Solo Samaitai Samali Bali Nele Langantasi Sasala Emanong Yona Toula Langa Ali Mana Yele Penga Solo Ali Afoi Yola Tomata Ile Sami O Mayata Tomu Ia Samoa Masiona Lafanu O Mayata Tomu Ia Samoa Masiona Lafanu Talafalava malore soifua usimair whaafonga I talafo ure Radio Samoa. Momori e Amerika le sa avea mataitai o Cuba o Raul Castro I le taupule fasioti tangata Amerika atoa maisi ana soli ngātu nā whono mai le maitau le pepsero I waono na whaale tonu waiva le lua I le mao Cuba ma Florida. Mata upre nei pe ona riputia le BBC, wa tua I ai Castro ma isi toa lima I le whanaina I lalo le vaalele a le Brothers to the Rescue a toa ai ma le fasiotia o tangata e toa whaa e awhi ai Amerika e toa tolu. Wa iwa se furu whātau sanga o le soifua Castro I taimi nei, ma ua whaero e sui mai Amerika o le amoria fo I Castro I le whaaleanga ino le vaalele. Whai mai le suiro I Asiria Amerika I re whaangaro ina e Amerika ma le presidente o Trump o na tangata sitiseni. O le afonga ina ia morianga I se whamasinonga I Amerika a wata ua isi ripoti o le moria ina le Amerika o Castro e ono o ai ina tau Amerika ma Cuba. I Rusia whamai e lua le lei vaale le tau a Rusia na o lātou whaawau peo na whaalawalawengia se vaale le sipai lunga tonu o le Samiuriuri po le Black Sea I le maasina taruai ma ua whaamaonia ia whaamtaranga le matanga ruenga o le puipuinga. Ta ua le BBC o le isi vaale le tau a Rusia na matua I lata lava I le vaa sipai lea ma I uina a fiai ma le emergency system a lea vaa se manu le lava o le sira fia o le au vaa na mawhaiei una wha au wau matoe tūrau ele saonga le mū.
Pai mai rau sue, o le whaamao ninga lava leo le tūranga la matia o ngā yoinga, a Rusia e whaia i se vaarele, e le o whaa o penga ina, mai tere lava a fianga wa lato ngā yoinga nei, ma ono tutupu ai ni whaalawe lave. O wala awai nei le matanga ruenga le vai whafo le United Kingdom, i a Rusia, e au lava ona sila le mataupule nei, ma whai iai se whaatatau. Ua matoi whaarira le fia o le minister le vai whafo Australia Penny Wong, i se tasi o minister Israelu na ia whaasoi upenga ta whaelangi, se video lo o whaelo ai le whaatinga ina o se kulupo pango tā le wali putia lo ono au fia ai manitangata Australia. O le minister Israelu e suafa ia Itamar Ben-Gvir, po o Ben-Gvir, minister o le puipuinga le atunu o Israelu sa ia shea pe whaasoa ata o lona asia o se no fuangolo iei tangata e lango ia Palestina le olo o tau fia i le mai o na o fia i le kulupu mai Gaza. Pairo le 9 News e o atu to sutasi tangata Australia na pu e Israelu o no lo lato te ia Israelu. O le video o lo whaaido ai ia le una i ina o se tasi o tamaita i le foloa ma ata o nisi o lo loka lima wha marusia le wha to tuturi i le foloa. Wha mai Penny Wong ma le tua tele wa mai mua i nei videos e le tari tonu i ata o lo au mai ai ma la tau te le tari ina i eitu ai ngā yoinga. Pai lo fo i Wong, wa mai a wha tonuina le ampasa o Israelu i Australia i a wha mauti noa e le o a fia ni tangata Australia i neitu ai ngā sāwanga. Wa mai a wha ilo fo i le fia o le pare mio Israelu Benjamin Netanyahu i ngā yoinga le minister Israelu lea o Ben-Gvir. O le awhatupe leo ni usira ma Australia se vai ngā au i Colombia e te atu i le whiwhata wa inga o fuala au whasa ina i le Pasifika. Sa unora sui komsina o leo New Zealand Mike Johnson o se au so e whaabau malo o whatu ina nei mara whaamoe e au i nai whaamatalanga e whaatatau i uta o fuala au whasa ina pe au lufale i o ngā sami o le Pasifika. Whai mai to tasi le isi sui o lo whamautu i Bogota, ma ole a ngalue e mata i tū matari atu i whaamatau, e a awhiai Australia ma New Zealand a tō mara Pasifika. O lo whairua i le vasa nei i fiti, tai o leo mai atunu o le Pasifika e meise o na o fiti le isi atunu o mata i tuwina e fōringa o lo whaamautu atu i eire tele o fuala au whaasaina mo le tūwhatuwhaina. Taramuri mai Nauru, wa whai ere whai ngā mālo Nauru se whātanunga i ana tangata whai ngā ruenga whalawa i tele, ma tangata whai ngā ruenga kampani e umia le mālo ma whafo mai fo i o le atunu, ina i austa ia le One China Policy. O le whātanunga lea mai le kāpeneta ua whai ane, a whaidonga i le motu leo le atu mai Korensia, le 5 waru tausanga o lona whawae, Constitutional Day i le vai asanei. O le masino Januari 2024 na sui ai le whaaloalo Nauru mai a Taiwan ma anga i atua i a Saina ai whato a lua aso taro na tōwhia le presidene o Lai Ching. Ta ua di pote le Radio New Zealand o le mai o le whae unga le kāpeneta le aso se furu rima le masina nei whaatonu i nai tangata i austa ia le One China Policy ma muri ta i ai. Whai mai di poti wa leto i aini sui o upwhai o malo a Taiwan i Nauru talua nā ngai Nauru a ngai ia Saina. Tala nā Radio Samoa mo le nei fo iaso, manuia ngā ruenga o whenga iai. O le nau e whaafunga i se o tō tōngana o tātou tala i vai whanua o le Pasifika ma le lalolangi. Le rifo i teimi o le Aoauli e pe o la funga dātou mtāpere ina le whaltua i a Miriama la la tō Pomare. O la mwhia le tōi whaafunga i e li tulai wha i le awhia whidei. E mo te mrei whaatala wātu i mātua langa te leo le whana wa onga le watu wa onga o le reia sa tofi ma lo tamaiti. O a me o tō ea maila onga le reia so sa ea onga. E po o le na foi sa e no foi le fale. O la me wa ngai ngo fo le fale. Wa mai wa e nga singa si. E le le fa mo le fu spa tono le ta to ta vale. Le riva ngola o li le nga tu le ai ngolo fa mo bai wingo le town wi le so. Ma tele ina langi le tau pita i oro yeina i wanga.
Ya sa fa pela o tolu ane i le tu i mantu leo whanga poroa ki lia mai teimi le Aoauli nei. O sa viliangi mai le soma i le tu i matu i sasae. O le mawhanwhana mo le nei so tofi sfruiva tikeri ma lui le poa na nei sfululu a sfulmatasi tikeri ngoto le lai le sfruiva mirute te ai le lima i le fiafiana nei. O le vangi mo la so antai o so ane le lai le sfulufitu mirute te ai le fitu le tai au whamai a waoa e mai ono yeina i wanga e tolu va vasalo ai ma tele le tu i mantu o le Harbour Bridge o le angi mai savili e mai le tu i sasai. Talo fantu i lole i le dingvaing o le fiafi Samoa lawa valu midu te ai le fai Samoa ma lole ganwe ma lole o sa i an te utou. O winga o le tau o savili o au savili e angi mali o le toi lau savili mai mantu o lo fiti ai Samoa. Pe tai Yosef tai ingo savili mati munga o lo tau tope i saute ma e au mai au ma rei timo e a fiai le antoro i nisi o taimi. O le tala fia le o yeise fautuanga po o se lapta inga o fa malosia mo laufurua uma o Samoa. O le vengala mo le sofa mai e tolu va vasalo ai nai timu e mai feololo le mafa ai pupu fa pe wila ma fight tili e nisi o vaenga. O le vengala mo le so anta mo Samoa o le a le leile tau se i vanga na ai nai timu pupu o le va pe leon tolu wane nisi o no fanga. Sulanga nai pere yei winga o le tau i le so ma le aso anta mo au kilani ma Samoa au ina mai lea leo visa o le va ai tau mo lo si la fia. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kas puti alu. Au wale suia le ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo Radio Samoa. Vevela a. Iwa midu chau chene le Julai tolu. Tanto wanga yantu mulmuli yantu le whana ua o ngai le whale. Tali e le tanto filo inga le soma le fionga ya lilo mayava mai na vai. Ya fa malo antu ya mtavle umalawa tamam tina mantua lo fia le anga wenga mtua. Ya ma mantua fo ma lo la vea tau ia le fai fa nau le ma le fai a inga le Now lea tua
te si la fia mea uma. Aluia oi, oe a soleanga, o se uma lole tau, tai o le vasa, a tonu lava, e toi ai se si fainga. Tele awala le fili, wana lepe tia, lo ua lo fafa Aoauli, malela to tau mawhai, e tinga le tele, tala atanga, ale mawhai, talulo ua lofa, nau le atua na te si la fia mea uma. Aluia oi, oe a soleanga, o se uma love tau, tai a le vasa, a tonu lava, e toi ai se si fainga. La la, la la, la la.
sa fia e lo tolu e musica kalene wa watu e pen ile fakitai ya fia ala fia fasia tasalme e manuia ya kamukoina Little imatautu malepeni sun lalai mulinu etai tu pito ia pia sio untau langa manaya le fepula fi mai le sami ota umau fetu le langi wasulungi ya umasia utani a omasa bali bali le masina se isusulu ia Samoa lo umatundu se ifai mafia fianga ia lana tenge matama olo sisi vai mapepese matata lato ulele na omae mane lalo oleni na oa umasia upele tangi mai lewati olo otumai imata pele ai omae va masia upele ta oto ai o pese matilo tino atu isisifo olo otumai ai le casino Mauna moli paata amilo pe ose peramitai ai pupito oh le masina se isusulu ia Samoa lo umatundu se ifai mafia fianga ia lana tenge matama si vai mapepese matata lato ulele na omae mane lalo oleni na oa umasia upele Watonu matatau ingoa wapa ingoa Samoa leteni nau le Pasifika wapa mamita mitanga ya ita aapea ona lauiloa ile lalo langi atoa wala atele le aumai ngoa ia Samoa le masina se isusulu ia Samoa lo umatundu se ifai mafia fianga ia
ua lolongo. Fas, fas, sau. Ua lolongo le fua ma le pao. Ma le pao. Sa tua la tula I mai a sautao. Tui sa vai lu upe moni e la ufa alongo. La ufa alongo. Ta fia tauria se tufa tufanga so malo. Oi Samoa, oi Samoa, oi Samoa, oi Samoa, e pea ea. Sa ufa a fofogai, to a fia malie. Isi o uitulanie, ua e masani, ile aini usamie. Sia fo ila ulu se va ia moto. Ole la male masina olo uanga se toto. Olo upale uale so. Ua matusia la ufa asalo. Ele fanya so ulo to ae aloita ile fa alongo. Auewe tali. Soria ete whaanoa Ono ua lufa lena dia ua e loa Tasi lua tonu whale alofa Ae liba ila utautonga Ua lawe ai o umama Ma o utotonga Sau yo tau ta eva eva le I o Pe ta te no nofo Ile mali e o si o loto Awale I e toema Salo fuma Pe e te tali tonu pe ata So la I maunga Tali tonu pe ata so la I maunga.
Fianga sui whewhiloi o le ringaenga o le Aoauli mole atuai e le whanau onga fo I Mount Malawa po ai ngolo wha mure mai. I le ria so tofia so lus montasi ne o le masino me lua fe lus fun maleono. A o le siu fonga mali na o le sunga ia tofi wha o Sofia ma le pese ai nga tawhai wha leo Samoa. Tāling tu lai whauna tu e whafunga leo le turu uswha moponga o tātou talamai le Pasifika e pe ona e whafunga iei I le tu la e tolu I la Aoauli nei funga na tu mtapere na le filtua ia Miriama la la toa pomare. E to a lua se fulu I la tau sa whainga luenga I tutonu o whale pui pui e lua I tutonu o aukilani nei. O lea ua loka ina nei e leo leo. Ina ua mai ale suenga sa whaia. Ua whaingo ina o le Operation Jasper. E ngā ioinga whaasoli tula whono sa whaia e nei tangata whainga luenga I whalepui pui. E le whalepui pui le Mount Eden. E le masino iulai le tausanga na seima vai tu nei. E le na o le pawailea o le whalepui pui o lea fia e le neia solinga tula whono. Pintai, olo iai foi. Ea pe iai foi male au whainga luenga al whalepui pui mai le Auckland South Correctional Facility. E al whalepui pui le I Wiri e pe ona ta o mai lea I le lipoti e leo leo. Eoe, ona sa wei le tua malefesiti. A whai o le soli e le au vaenga I tu la whono o aila le tātou te wha moe moe iai. E la tau te wha tino ina le wha maoni. Ea ma le tau tua matavela whai le ina ia wha wawina le tulinga o sala o mea nei umpango tai tu tonu o whale pui pui. Ea o lo o sau le wha matalanga a le uni whai lele a tanganta whai ngā luenga. Ea Michelle Pulenga o whale pui pui tono ni sila. E na o le toa o lua se fulu I la tau nei, mai le whai tau fia afe o tangata. O lo ngā lulue ma le wha maoni tu tonu o whale pui pui. Ea o mea sa va peona avantu fa na na le vaenga le tu tonu o whale pui pui. O lo iai mo meo fuala au fa sai. Ea o mo meo telefoni. Ea widantu le ia ila tu o lo taloka I tonu o whale pui pui. Ina ia wha awawa I pea. Ala tau so ta inga. Ea ma fe wha taua inga ma ala tau kengi e wha fo mai o whale pui pui. E le fau lea mea. Ua whaisa to tele o lea po o tele lea whai numera. O tangata I whai ngā luenga I tonu o whale pui pui. E ile antana o vai atua I lunga. I le teimia o wha asava vali atua I la tau I tonu le vena leo leo. Sole ele na o le tupa o li I o le whai al soli ngā tula whono le. E wheo lolo fo ia tamaita. O lo o wha pelea o na taloka ina I le teimile nei. Ia mai le au whai ngā luenga lea. O lo o whai ngā luenga I tutonu o nei whale pui pui. E makua I maka au kia. O lo yeila ma le masalonga fo I le le mata upulea. Ea e whaapele ia le au whainga luenga le whale pui pui tūlanga tau se leni. Ina ia mawhai eona avantu tonu whala au whaasaina va mene o telefoni. Ai o lo iei whi malisi tūlanga o lo whaatino I tua. O lo yeila masalonga fo I lele o le mtanga luenga o leo leo. O lo o whaafefe kengi nei. Ia ainga o I la tau ie whainga luenga I tutonu o whale pui pui. O le mafua angana wala tau soli ai nei tū la whono. Ia mai o le ua whaatali nei. Ia le teimi tūtū la I la tau iei luma o le wha masinonga. Ia e tali o la tau mōlianga e peona awina atu waifuala au whaasaina ma mei o telefoni whiawai I tutonu o whale pui pui. O I la tau o lena taloka e mai au kilani ia ma bei au plenty. Ia ma o le whapele o na tūtū la I luma o le wha masinonga whai tūmalo I au kilani. Ia awale tali antu le ia la tau mōlianga. So le makau kia I koe ngā mea. O me ia le sau kongoa ka kifang. O le watu tupu mai an tātou whare pui pui nei. E makua I maka au kia le koe ngā mea wapea. Ia ka alo sia fo I le wa fiantu I manisi o tamali I po ano le tātou o tano. Ia fo I soli ngāntu la whono tāti I la tau I e whae tuli whaasalang. Ai a whai o nei tanga lua I le whale pui pui. Ma loa iante o ele wha mauni. Ia o e wha mauni tono lau ngā luenga. O iei se si o wha whewhea o e malo a inga. Se alua ka ula o fiso leo leo. Sa o tūma Whaava ai I le lalo lani Ua e sola O mata
Ia e whātutu atu tō o manatu.
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. In 1951, a terrible nuclear disaster almost happened at a nuclear power plant in Canada. The core nuclear reactor had melted down, so it had to be taken apart before more deadly radiation escaped. The challenge was to find the right person who was both highly trained and also willing to do such a dangerous job. Well, there was a 26-year-old lieutenant in the U.S. Navy who was highly trained in nuclear physics and reactor technology. Plus, he had top security clearance at the Atomic Energy Commission. So he was flown to the nuclear power plant in Canada where the accident took place. There he led a team of technicians as they practiced each precise step of taking apart the melted-down reactor. Finally, wearing special radiation-resistant clothing and armed with only the tools in his hands, he went where no human being had ever gone, the core of a melted-down nuclear reactor. He had to take the reactor apart perfectly, with each step taking no longer than 1 minute and 30 seconds. In that amount of time, he was exposed to the maximum radiation for a human being for an entire year. So his quick and skillful work was crucial to his very survival. He had no time for even one little mistake of fumbling for a bolt. Both his life and the lives of many others was depending on him. Well, he not only survived, he greatly succeeded. And not only at that extremely challenging task, but many others throughout his life. For that young Navy lieutenant who saved countless lives by skillfully and bravely going where no man in history had gone before, went on to become President of the United States, Jimmy Carter. You see, what we become is determined by the choices we make today and every day. We have to choose to do the right thing and be our very best, no matter what the cost or risk. And when that becomes our daily habit and character, then it will continue bringing us even greater success. So why not ask Jesus to forgive you for not living the way you know you should, and to help you start living his right, best way today? Just think a minute.
se fonga bali na la hallelujah worship team le pese wa fa wa ina te pese tolunga toile por kala me le think a minute mo e ma wa tanto mo le divine o le so le wo iva mi luce na talia o le tu life fa mo se si fa poponga ile aso a tai ao. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amo. Wa te wala wan twin da male tu mo Samoa le ia so tofi la sangana wale telefio ngai la mai tau. E matua dia te o malo titi feita me manga loiso mantu leo leo te lu baile sa o le fiongi ale a te o savema le programa o le nganga i fo faiva pe mai a tatu tala baile Pasifika male la lolangi pe o le tape na mai il faltua ia Miriam la toa po mare fila ila so a tau le lo famalanga le o le tampa au sili lunga ja maar we la singa o toi me fo fuanga o le ia se tofi o lo sulu matango fia mai pe ave o le la wane e alu se mea ili a vealo o fuma whanawhana i oe ma ai tau tingi o le toi ina ma le lau matua ia ma wa ai le leila o palankeke pe le o whai eise whako anga fili i le nei vai tau manu ia le viafi soifua Tolo tolo ipa tau tu ma le penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utau langa manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa vali vali le pasina se Yesu solo ia Samoa lo uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tunele a omae mane ilano ole niu na o umasia ukele Nofo imama pei lesi tau langa o Samoa Amana tua pea o polu o le ingole o su o motu ele mafai nanga o nangalo le tape mali o mai singano o nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se Yesu solo ia Samoa lo uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tunele a omae mane ilano ole niu na o umasia ukele
te